Snăn êlâo hĭn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung dôk dlăng rup anei. Hruê anei jing hruê yuôm. Kyuadah khua pô mtô Jin ñu mkra klei pioh mông wah lač ti anôk Thrift Baptist Church hlăm 12 mông hruê anei. Klei yuôm bhăn jing pioh mông čiăng wah lač kơ msĕ si drei dưi thâo čar Nga leh čar Ukraine mâo klei blah ngă msĕ si drei dưi ƀuh leh hlăm news hruê anei. Čang hmăng Aê Diê srăng đru jih jang grăp lăn čar Nga leh anăn Ukraine msĕ mơh čiăng mâo klei êđăp ênang mdei kơ klei blah ngă. Snăn ti hruê anei drei sa ai hrăm mbĭt hŏng jih jang sang Aê Diê, ti anei mâo klei mguôp jing sang Aê Diê UMCC leh anăn sang Aê Diê Thrift Baptist Church, srăng bi mguôp mbĭt anôk parking lot dih, srăng pioh mông kơ klei wah lač, leh anăn čiăng kơ lăn čar mâo klei êđăp ênang. Lač jăk kơ jih jang. Thing. But yeah. Lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ayŏng amai adei. Hruê anei mâo sa klei myun ti sang Aê Diê Jin ti anei. Jih jang phung sang Aê Diê, wăt phung Đêga drei, wăt phung sang Aê Diê Mi, sa ai mđrăm mbĭt kơ klei iêu wah lač kơ lăn ala, kơ klei rŭng răng, lăn čar mâo klei bi blah ngă. Êngao kơ Aê Diê, amâo lŏ mâo klei êđăp ênang ôh ti lăn ala anei. Lu klei plah mă ƀuôn ala mtao anei, plah mă ƀuôn ala mtao mdih, klei blah ngă anei, klei ruă tưp anei, lu mta klei truh găn ti lăn ala. Ƀiădah drei jing phung đăo leh, phung tuôm thâo kral Aê Diê leh, jing sa klei yuôm bhăn, hriê mđrăm mbĭt bi mguôp hlăm klei wah lač. Knŏng Aê Diê jing klei êđăp ênang. Leh anăn Aê Diê jing mtao kơ klei êđăp ênang. Pô drei đăo leh anăn pô drei knang. Leh anăn pô hrih mjing lăn ala. Kyuadah Aê Diê ñu dưi ngă jih jang mnơ̆ng. Aê Diê ñu mâo hdră kơ grăp djuê ana, grăp mta klei blŭ mdê mdê. Anăn hră anei kâo lač jăk kơ jih jang diih sa ai mđrăm mbĭt hdơr đru wah lač kơ djuê ana drei, leh anăn kơ djuê ana kluôm lăn ala anei. Brei diñu mâo klei đăo, leh anăn bi luă gŭ diñu pô, thâo kral Aê Diê, mă tŭ Aê Diê jing pô bi mtlaih. Aê Diê srăng bi hlao lăn čar diñu, wăt kluôm lăn ala anei. Lač jăk kơ diih jih jang, knŏng dŭm anăn. Aê Diê dôk mbĭt, Aê Diê hơêč hmưi kơ diih. Amen. Of believers in our community, as well as those from Vietnam. And by the way, we've got people in our group today that have driven as far as Raleigh, North Carolina, to join us, as far as Greensboro, and they've come down to join us in this circle. And I think one of the main reasons for that, we all know that we're here to pray for freedom and for the God-given rights that we have been given by Almighty God Himself. But many of these people, and I look at Him now. Father, we give you thanks, praise, and honor for the good things you do for us, for all that you give us. We know that America has enjoyed freedom. And Lord, we don't know what it's like to live in a land where our freedoms have been stripped from us. There's many gathered with us today that know those feelings. They know exactly. Snăn êlâo hĭn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung dôk dlăng rup anei, anei jing khua pô mtô Jin, ñu mă bruă ti Thrift Baptist Church. Kyua ñu mâo klei pioh mông wah lač, klei yuôm bhăn čiăng mâo ala čar ti dlông lăn ala anei, mâo klei êđăp ênang msĕ si drei dưi thâo, msĕ si čar kơ Ukraine leh anăn čar Nga, mâo klei rŭng răng. Snăn hruê anei jing yuôm snăk, čiăng kơ mâo jih jang lăn čar ti dlông lăn ala anei mâo klei êđăp ênang. Okay, Pastor Jin, Okay. Good to see you, okay? So can you share something like for all the child of God in the world? So what is special day we pray for today? Well, we're praying that every child in the world, every human being, every adult will be able to enjoy the freedoms that God gave us when He created us, and to be able to live in a place where we can enjoy the freedom of worshiping Him, of being able to share our opinion, no matter whether people agree with us or not. We still have that freedom, and we should have the freedoms to be able to go and do as we need to and to own our own property and all those things. And we're praying that God will even take this great time of crisis and bring us together to be able to share in those wonderful freedoms again. Amen. And that includes Vietnam, and it also includes Ukraine and everywhere in between. Today we're going to be joined with Pastor Key. He's going to pray for us from Dong Thap, Vietnam. We have Pastor Joel. He'll be praying with us from Buon Me Thuot. We have Pastor Cameron. He'll be praying for us from Pakistan. And we have Pastor Kasol. He'll be praying for us from Cambodia, from one of the refugees that is in those churches that have assembled there. So do you think, like, how many member we pray to today, like, how member the church on? Well, I don't know. This thing started Monday, so we haven't even announced it in church. Okay. And so the people that are coming are very simply those that are coming by word of mouth and that kind of thing. We know that we have the TV news channel that's over here recording this even as we are speaking now. They're setting up and getting ready for it. And so I'm very excited about what God might be doing right here in our area, our Charlotte, North Carolina. But many people are coming from Raleigh and Greensboro and other places to join in this. And I know that God is going to see what's going on. He's going to hear our heart, and I believe He's going to answer our prayer today. All right. Thank you so much. That's wonderful. God bless you. Yeah. Let the world into peace. Prayer can do anything God can do. And God can do anything. Yeah. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. God bless you. Good. Snăn lač jăk drei dưi hmư̆ leh, msĕ si khua pô mtô Jin, ñu mblang kơ drei jing klei yuôm bhăn, hlăm klei pioh mông wah lač, lač jăk kơ jih jang. Snăn hruê anei lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang, lač jăk kơ jih jang hdră hlăm klei bi mtuôm ti hruê anei. Sa klei yuôm bhăn snăk, msĕ si čiăng mâo klei bi hdơr, klei truh, msĕ si kơ ala čar Ukraine, anăn Palestine, hlăm čar Nga dih, hlăm čar Ukraine. Snăn drei ƀuh klei anăn sa klei ênguôt leh anăn jih jang djuê ana mnuih mâo klei rŭng răng, mâo klei ênguôt hnĭng. Snăn hŏng klei drei đăo, hŏng klei drei wah lač kơ Aê Diê. Snăn ti hruê anei sang Aê Diê Jin ñu mâo klei kŏ mjing hlăm klei tổ chức, hlăm wăt iêu djuê ana drei pô, mơ̆ng tơñar leh anăn wăt phung sang Aê Diê Mi, snăn đru wah lač mbĭt. Snăn drei mâo ƀuh leh hlăm klei truh kơ ala čar, mâo klei rŭng răng snăk hĭn. Mâo klei blah ngă prŏng. Snăn hŏng klei drei đăo, hŏng klei drei wah lač, sa ai, drăm mbĭt. Snăn drei knang kơ Aê Diê mrô sa. Jih jang hdră anăn klei truh kơ lăn ala, hŏng klei đăo drei srăng dưi jih jang bruă kơ̆ng, klei blah ngă lăn ala. Snăn lač jăk Aê Diê mâo klei mơak mơh, leh anăn ăt mâo klei ênguôt mơh, kyuadah klei truh kơ ala čar. Ƀiădah klei mơak, drei mâo Aê Diê, drei mâo phung đăo, drei mâo phung sang Aê Diê đru wah lač kơ ala čar, msĕ si Ukraine, leh anăn Putin ñu dôk ngă rŭng răng kơ ala čar anăn. Snăn wăt kơ ala čar drei Việt Nam, ăt ñu mâo klei đru wah lač mbĭt mơh. Leh anăn wăt kơ phung Taiwan, leh anăn ala čar mkăn, srăng mâo klei rŭng răng, tui si hdră hlăm klei bi êdah leh, lăn ala anei, snăn hŏng klei drei đăo, drei wah lač, srăng dưi kơ̆ng jih jang hdră klei anăn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê, snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang drei, ƀuôn sang, găp djuê, nuê pul, hmư̆ ti hdră ti hruê anei, snăn lač jăk Aê Diê, kâo mjưh klei wah blŭ dơ̆m anăn. Ling, đa thủy quân lục chiến, đa Med Force, đa Air Force, đa Army, gơ̆m ưm tăm pơtă tăm nao, tăm lơ. Yang dŏng bôl khai tha lin hlâo. Sĭn gar pôn đao khai him hă. Sĭn gar mê bap kăm ưm wơl tăm pôn tăm lơ gar. Sĭn gar jơh tơl nă, jơh lơ gar dunia ngai dô. Ih lah ơ yang dŏng, lơ gar dô ming ôsa ja sô, čơt roi loh rơbah. Ơ Yang Yêsu Krist. Pôn hơi sơnăn kơ nrai, pôn jao jơh tăm ti yang. Hơi đan mê yang ai lơ ngai bôl hin, čao kăm kis tăm plei u ngai dô. Dŏng laĭ čao, kŏp ji lơ bơ̆n ñu sơm bai jơh. Tă sang jơh lă tap pluh plang ƀing khih, năng kơ ơ lơh jơh ti jơi kon mơnus. Kon ưng ngai mă jong roi yang. Hơi đan yang bĕ, ai sơnăn Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Nơm ƀai ơi yơng, ơi min, pơmlăng, nơm ƀai ơi yơng, ai thwơ lăng, nơm ƀai yơng, ai sơ sơ, nơm kơ, nơm ăp ñu ƀu đai. Anai hơi kôn sôm ai tơphan, sơmrăm yŭp nơ̆ng, nơ̆ng kru ti ăp ñu, nơ̆ng kơnung pô yơng đai ban, nơ̆ng kơnung pô tơi Campuchia ƀu đai, sôm ai tơphan, sơmrăm teh Ukraine, nơ̆ng kơnung pi pô lôk anai, nơm ƀai ơi. Tăm anai Brah Ndu bơ̆ Yêsu Krist Kon Brah Ndu. Lơmai mai ơi a, jing hên kah gĭt. Ơ Brah Ndu tăm neh ntu al, ơ Brah Ndu tơnah tăm su. Mai gĭt jeh, ơ Brah Ndu, năm bu hơđăč neh ntu čă uêñ tăm Nga anai, Russia anai, yua rah păng ôč tŏn jot, năm bu Ukraine anai, ơ Brah Ndu yua rah kăn păng tăm lơh tăm su. Tơ anai, ơ Brah Ndu tŭ kăn păng Ukraine anai kăn păng jĭ tơm, yua rah kăn păng ăt sing rơnăm mă Brah Ndu, yua rah kăn păng tui tăm lơh tăm su tui geh tăm 89 nar jeh, 10 nar jeh, ơ Brah Ndu. Yua rah Russia anai păng jing bal ơ̆k, kăn păng tŏn jot, kăn păng ƀu hĕk, ơ Brah Ndu pet in bri dak, ơ Brah Ndu yua rah mai ăn jeh bri dak, pơdê nam, pơdê čă uêñ, dŏk an dŏk bri, mai hŏ ăn jeh, mai hŏ pă jeh. Yua rah nao kơnh neh ntu jing păng ôč pet, ôč in, ôč ƀư ơ̆k, ndeng năm hĕk. Ơ Brah Ndu ơi, kơnơ̆ng mai ti kơl, phung iĕ lĕ, năp tơlah kăn păng, mơ̆ geh dak ngêt, mơ̆ geh tiăng sông, mơ̆ geh trao sa, mơ̆ geh đin, mơ̆ geh ăp ntil, ơ Brah Ndu kơnơ̆ng mai kơl, Ukraine anai ăn kăn păng tŏng dư sông sa, kơl kăn păng kơƀah kơnap, ơ Brah Ndu, yua hên kơnơ̆ng hên găn mă mai pĕ Brah Ndu mai ti kơl kăn păng. Yua rah phung Russia anai mai gĭt jeh, phung ƀư tĕng nao rơngai săk ôč, ƀư tĕng năm nao kăn păng ôč, kăn păng mơ̆ čroh mă mai ôh, kăn păng jing brah ƀơ̆ng ƀăt, ơ Brah Ndu, kăn păng mơ̆ sing rơnăm mă mai, ơ Brah Ndu. Anai ai lah ƀah mai đŏng tĕng, bơh sơm tăm dăp ri Việt Nam, yua rah tăm tơl hơđăč neh ntu phung Kim anai. Jing lah phung sai anih anai, kăn păng ôč tŏn jot đŏng phung Taiwan, amâo lah Việt Nam, kăn păng ôč lơh, kăn păng kơ anai đŏng, ơ Brah Ndu ơi. Yua rah hên mơ̆ geh dŏk găn ôh, kơnơ̆ng hên găn tăm mai. Mai ăn nao đăp mpăn, nao ueh mơak, mă phung lĕ ngôč tăm bri dak ăn ti geh nao đăp mpăn. Ơ Brah Ndu hên jao, nao anai hên mơ̆ blâo ƀư, hên mơ̆ blâo kan, yua rah hên tăn pĕ Brah Ndu mai, mai ti kơl nao anai ăn ti geh nao đăp mpăn. Hên lah ueh mai hên jao, tăm ti Ukraine, tăm pă Russia, tăm ti mai, mai ti pah kan. Hên lah ueh mai, năp mă bri sai anih tơban đŏng, ơ Brah Việt Nam tơban đŏng, bri Drôn tơban đŏng, Taiwan tơban đŏng, ơ Brah Ndu. Tơban tương tự kơ anai lĕ, ơ Brah Ndu. Hên jao tăm ti mai, lŏ hên rlu, hên bơh sơm, mai tăng nao hên găn, mai tăng nao hên wơh wơ̆n, tăm ăp dŏk, tăm ăp bri. Mơ̆ klaih ôh, mơ̆ wơh wơl, mă mŏk Yêsu Krist, mai ti ƀư pah kan ăp nti. Ơ Brah Ndu, hên jao tăm ti mai, bơh sơm, tăm anai mơ̆ kơn khai Yêsu Krist. Amen. Lĕ bơni Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai hmâo pŏk hơdră, kơ tăm krah kơ čar Mi anai, dŭm sang Ơi Adai, kơ čar Mi anai, lĕ wơ̆t ơ Việt Nam dih, hmâo sa ai sa pran jua, yua mơ̆ng gŏp rơ̆ng bĭt, yua dah tăm krah, tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai, ta ƀuh lĕ, tơlơi rơngot, tơlơi truh kơ Ukraine hăng Nga anŭn ñu hmâo tơlơi pơblah mơ̆ rai, tui anŭn abih bang bruă anŭn, ta ƀu thâo ngă ôh, kơnơ̆ng ta khăng tơlơi đaŏ, ta gŏp, ta kơnang kơ Ơi Adai, jing tŭ jing ta hmâo tơlơi abih bang bruă, ta sa ai, ta kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, hăng Yang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao. Pô hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Pô hmâo tơlơi dưi hơngŏ adai adih ƀơi lŏn tơnah. Ơ Ama, ih dưi ană ƀu năng đăp ôh, nao anăp ih dưi thâo laih, tơlơi hơdip tŭ wăt kơ sang ană. Rĭm hrơi. Yang ơi, hăng tơlơi khăp tơlơi pap mơ̆ng ih, ană rơkâo kơ ih pap lŏm kơ ƀă tơlơi tŭ wăt ană. Wăt kơ rĭm čô kơ mĕt kaĭ mơ̆n. Anai nê, Ama ơi, kơ Hey Josh, good to see you, okay? You too. Can you tell, like, all the child of God, so in the world, why you here on today? Yes, I'm here today because we're here to pray for Ukraine, for the devastation that's happening over in that country. And I know that there's a lot of brothers and sisters in Christ that are over there. And I was reading through Second Chronicles chapter 20 and the Jehoshaphat prayer of, we don't know what to do, but we're gonna put our eyes upon the Lord, and we're gonna just pray for that country, and we're gonna pray for peace, we're gonna pray for justice to take part over there, and we're just gonna ask the Lord to handle this, because as he answered that prayer in Second Chronicles chapter 20, he answered that prayer, said, "The battle is not yours, but it's his." So we're gonna count on the Lord, and we're gonna just send our prayers to him for those people over there in Ukraine. All right, thank you so much. Believe God can do everything. Yes, he can do anything. So, yeah. That's right. Just let's pray, okay? So we'll continue to pray. All right, thank you so much for your spend time, okay? Lu lŏn čar ră anai ƀing pơƀut čar hmâo pơgop hrŏm hơbĭt, hmâo khă hrŏm hơbĭt kơ bruă ñu, yua dah kơ bruă kơ ñu ngă ƀu hiam klă. Samơ̆ pran jua amăng tơlơi pơmĭn dua boh lŏn čar anŭn ơ Ama, kơ ñu ka ƀu hmư̆ hiăp ôh, dŏ ngă nanao. Ama ơi, anai nê hăng tơlơi đaŏ, ih pô hmâo tơlơi dưi hơngŏ adai adih wơ̆t mơ̆ng lŏn tơnah. Yang ơi, amăng abih bang bruă ih hmâo tơlơi dưi soh sel ih laĭ. Hlăk đưm dih ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng ding kơna ih ƀơi ia sĭ. Hmâo tơlơi angin gŭ thel kơtang tŭk biă mă ƀing ding kơna ih rơngot hning, huĭ kơ djai. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơl ñu rơkâo kơ ih. Hăng tơlơi hiăp ih rĕč, ih dưi khă angin dưi ƀơ̆ng glaĭ gŭ thel anŭn. Kar kaĭ mơ̆n ră anai ơ Ama, gơmơi kơnang tơlơi mơyang, yang mơ̆ng ih, gum nao mă bruă pran jua kơ khua čar Nga anŭn. Tơlơi mơyang ih mă bruă pran jua kơ ñu bĕ. Brơi kơ ñu thâo krăn ih jing Ơi Adai. Đaŏ ih thâo huĭ kơkuh pơpŭ ih. Kiăng kơ ñu thâo brơi tơlơi rơngiă ih, tơlơi đăp năng lŏn čar ñu pô. Wơ̆t kơ ñu thâo khăp lŏn čar kơ ñu kaĭ mơ̆n. Ih djru mơ̆n kơ khua Ukraine anŭn kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Tơlơi mơyang ih trŭn nao pran jua kơ ñu, mă bruă kơ ñu. Kiăng kơ ñu thâo huĭ kơkuh pơpŭ ih, đaŏ ih bĕ. Kiăng kơ ñu thâo kiaŏ krê wai lăng ană plei pla hăng tơlơi đăp năng. Ơ Ama, tơlơi mơyang yom hiam mơ̆ng ih mơi rơkâo kơ ih kơ ai ră anai. Ih mă bruă wĭt kơ tơ̆ng krah lŏn čar ană plei pla Ukraine hăng tơlơi đăp năng ih. Tơlơi mơyang tơlơi dưi ih či lĕ glaĭ khăp kơ mơi rơkâo ră anai ơ Ama ơi. Rơngiao kơ ih mơi ƀu hmâo sa mơta tơlơi dưi ôh Ama ah. Tơl ih laĭ laih hlơi pô duah či hmâo, kâo či ƀuh. Hlơi pô khŏk amăng či dŏ brơi. Gơmơi đaŏ pơhiăp ih hmâo ƀuăn gơmơi. Yua ih laĭ laih ih ƀu lui raih gơmơi či djuai ôh. Hlơi pô duah či hmâo kâo či ƀuh, khŏk amăng či dŏ ih či dŏ brơi. Gơmơi đaŏ pơhiăp anŭn, gơmơi ƀuh anăn ană ih, Pô Pơklaih Yang Yêsu Krist. Amen.